Nowend zusamme un alles klar soweit. Heut geht's mit Dark Souls weiter. Beim letzte Mol wusst ich jo net so genau, was ich mache muss, awwer ich hab den Tipp gekriegt, dass dort hinne irgendwo so e Ziegepeter is un ich kann mich ach dran erinnere, dass mer bei dem schon mol ware mit so zwee dappische Köter dabei. Ich weeß awwer nimmi genau, wo der is. Mol gucke, ob mer den heit noch mol finne un dann geht's dort in der Näh irgendwo weiter. Mol gucke, ob mer das alles uff die Reih krieche. Viel Spaß. Beim letzten Mal bin ich irgendwie in so ne komische Stadt mit, es waren irgendwie so Libellen, sag ich mal, un irgendwelche komischen Flammkartoffeln oder sowas in der Art. Ja, da gucke mer mol, ob mer da heut vielleicht weitermachen. Awwer ich glaub, hier is irgendwo auch so ne Stelle, wo wir noch nicht weitergekommen sind. Un wir hatten irgendwann mal so en komischen Ziege mit irgendwelchen Hunden als Bossgegner. Un da hatt ich dann irgendwann irgendwie relativ schnell gesagt, jo, glaub, da hab ich kee Bock druff. Von daher bin ich da schnell wieder weg. Awwer vielleicht finden mer das ja noch mal. Ich weiß leider net mehr genau, wo's war. Awwer mal schauen. Ja, was ich hier halt saublöd find bei Dark Souls 1 is, dass mer zwischen den Bonfire nicht reisen kann. Un dass mer hier irgendwie auch null Orientierung hat. Oh, ein Erdbeben, Rebecca, das hört sich auch net gut an. Also ich glaub, ich hab noch nie irgendwie en Erdbeben gespürt. Ich bin mir jetzt zwar net sicher, awwer ich wüsste zumindestens nicht, dass ich eins gespürt hab. Awwer das stell ich mir irgendwie total, ja, total scary vor, irgendwie. Keine Ahnung. Guck da, wie er da hinter mir herzappelt, hä? Naja. Ja, also ich brauch jetzt am Anfang immer en bisschen, bis ich hier wieder warm werde. Ich hoff, dass es trotzdem nicht allzu lang dauert. Un ich hab irgendwie, ich hab jetzt zwar am Samstag das letzte Mal gespielt, awwer wenn ich so ganz ehrlich bin, ich vergess da immer total schnell, wohin ich komm, wenn ich irgendwelche Strecken geh. Ah, genau, hier. Ja, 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 hier war der Drache. Un dann ging's da hinten durch. Ja, genau, ich erinnere mich. Un dann ging's hier hoch auf die Brücke, genau, ja. Ja, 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 ja. Ah, ups, das war jetzt so net geplant. Awwer wo war dann diese komische Ziege? Weil ich glaub, das wär eigentlich so der Boss, den wir jetzt als nächstes machen müssten. Ah, hier ging's lang. Oh, fast wär ich runnergefall. Klar, wenn ich de Bass hochdreh un die Boxe hochdreh, dann rumpelt die Erd doch schon aach. Das is richtig, ja. Awwer das is ja lustig, dass sich das quasi gleich oder ähnlich anfühlt. Also ich hätt das irgendwie jetzt so Erdbebe hätt ich jetzt irgendwie, ja, sag mer mo, größer sozusagen mir vorgestellt. Komm, mir gehn do noch mo durch. Vielleicht stolpere mer zufällig. War das vielleicht hier? Warte mo. War das vielleicht hier unne? Fuck. Ach, Glick gehat. War das vielleicht hier unne, wo der Ziegepeter kam? Komme die mir jetzt nogeschlappt? Natürlich komme die mir nogeschlappt. Ja, dann komm, hopp. Schafft bei. Alter. So. Was e bissje blöd is, is, wenn ich de Special Move von dieser Waff hier nemm, dann is die halt nur, kä Ahnung, no fünf Schläg kaputt oder so. Ach, das war vorbei, du Trottel. So, komm her. Mer kennt. Ah, shit. Nee. Was macht der dann jetzt? So. Pack mol dei Schild aus. Nein! Dass er do awwer ach, dass er do awwer ach jedes Mol geje die Wand schlahn muss, ne? Was is denn das für e komisch Leiter? Do kann ich mich gar net dran erinnere, dass ich die jemals hochgang wär. Ja, also generell sin mir ja eigentlich in Deutschland relativ gut bedient, was so Geschichten angeht, wie Erdbeben, giftige Tiere, Tsunamis und was weiß ich, was noch alles gibt. Also da sin mir eigentlich hier echt sehr gut positioniert. Wo bin ich denn jetzt? Ach, do hinne is de Drache. Ah. Sin mir hier hochgang? Das is ja komisch. Also wenn ich mir jetzt vorstelle würd, ich würd irgendwo lebe, wo dann irgendwie so Erdbebe an der Tagesordnung sin oder so, oder wo da irgendwie einfach mol so Tarantula oder so einfach mol so durch deine Vorgarte schlappe kann. Also das wär irgendwie net so meins, bin ich jetzt ganz ehrlich. Do bin ich schon so e kleiner Schisser. Was mach ich denn jetzt? War do eigentlich ach noch was oder war do nur die nervische? Nee, ich glaub, do war nur e Item. Das heißt, do müsst mer eigentlich wieder hier durchgehe. Do han ich awwer natürlich ach wenig Luscht druff. Zack. Trottel, ey. So, jetzt kommen se do aus de Dingse rausgeschlappt, ne? Krieg ich den vielleicht schnell en, so, genau, so hatt ich mir das vorgestellt. Dann haue mer schnell nochmol ab. Solle se grad do rufkomme. Nee, so. Nee, do unne sin se doch. Was? Alter. Ja, es is doch Scheißdreck wieder. Nein! Puh. Weil ich dacht, ich falle durch de Brunne runner, ey. So, komme der jetzt bitte mol do hoch, awwer nohenanner. So. So, de nächste bitte ach. Is der net dot? Vorhin hat doch ach e Schlag gereicht. Jetzt blocke se sich gegenseitig. Was? Nee, loss, mach doch net so was. Ach, jetzt sin se bald wieder all fort, mei ganze Schlabbertränkcher. So, jetzt awwer. So, jetzt, genau. So, du emol, ich emol. Das is doch e faire Ufteilung. Immer schön abwechselnd. So. Do kam ach schun eener raus. So, un jetzt wär noch die Frage. Do kame se nämlich ach jetzt gleich irgendwo rausgehupst. Ah, do unne, ne? Hier sin noch kee Türe, das heißt, jetzt käme se dann do raus, ne? So, ajo. Ja, das wär jetzt halt schön gewes, wenn se do rauskäme, dann, weil wenn ich jetzt dort hingeh, dann kommt mer der ää do hinne ins Kreiz gehupst. Ajo, drei Stick uff eemol, natürlich. Eener reicht jo net. Komm, spring. Ach, was e Glick, schon gedacht, ich wär dot. Nee, bleib doch jetzt net an der Trepp hänge, Kerl. So. So, komm her. Alter, do sin die ganze scheiß Schlabbertränkcher fort, bis ich do mol iwwerhaupt dort hinne bin, wo ich anne will. Nee, jetzt nemme die Aschenschlabbertränkcher, ich glaab's hackt. So, komm her. Nee. So. Naja, eens han ich jo noch fer de Bosskampf. Wenn do iwwerhaupt eener is, awwer ich glaab, das war do hinne. Das kennt echt sinn, dass das do hinne war. Nein, do kommt noch eener. Nein! Herrgott Dunnerwetter noch emol. Jetzt is er do ingekeilt. Jetzt treff ich ne net. Ach. So. Ja, das war do, ne? Jetzt, eigentlich brauche mer do jetzt gar net erscht rinzugehe. Was bringt das jetzt ohne Schlabbertränkcher? Naja, hopp. Weescht, du kommsch durch de Newel durch un s Erschte, was passiert, du kriesch uff die Nos gehaut. Das gibt's doch net, so was. So. Nee. So. Ach, ich wollt eigentlich dort hoch. Jetzt komm ich dort nimmi hin. Nein! Alter. Ach, zu frieh, scheiße. Ich krieg das Parrye in Dark Souls 1 net hin, do hab ich einfach null Timing davor. In Elden Ring hatt ich's am Ende irgendwie hinkriegt, awwer do, das geht nur iwwerhaupt net. Kenne mer do ach äfach irgendwie durchlaafe, mit dene Drecksköder is das jo so Sach, ne? Die komme em dann immer ins Kreiz gehupst. So, do müsse mer nunner. Ah, jedes Mol fall ich do runner, ey. Irgendwann geh ich do noch druff. Komme die jetzt do widder runner, hä? Natürlich. Blocke se sich do owwe. Och, wissen er was? Bleiwen grad do owwe. Das gibt doch nix. Natürlich gibt's nix. Ach, hör doch uff, ey. Lossen mer doch äfach mol Ruh. Un Elden Ring kann mer doch ach so scheen do durchrenne, äfach. Notfalls. Ach, die Köder, die sin äfach scheiße. Guck das an, wie se do alle gar Schlange stehe, ey. Ach, das is awwer ach e sau fies Passage. Also ich mään, der Bossgegner an sich, der gäng jo vielleicht noch, awwer bis du do iwwerhaupt mol durch bisch, hoscht du jo schun, kä Ahnung, wie viel Flakons quasi weg. Naja gut, das Durchrenne hier hat jo noch einigermaße funktioniert, glaab ich. Ah jo, jetzt tut er widder do genau im Weg stehe. So, pass uff, dann nemm ich die jetzt mol in zwee Hänn. So, na komme die jo bestimmt do jetzt runner. So. Komm, nächste, auf geht's. Ach, komm. Ich tu eich von eirer Dummheit erlöse. So, noch eener, komm. Du packst awwer jetzt, oder? Ja, du packst das. Sehr gut. Ich bin stolz uff dich. Beim nächschte Durchgang krieg ich e Kekse von mer. Wie se sich dann ach so, wenn se noch dot sin, an eene hinne dran hänge, ne? Nein! Ich han jo gar kee Schild in der Hand. Mist. So. Ja, wenn se, ne, das is quasi wie im echte Lewe. Wenn se zu dritt oder zu viert sin, dann traue se sich uff eemol was un dann meene se, se kenne do eener uff dicke Hos mache un Schlägereie anfange. So vier gege eener. Un wenn se dann allee sin, dann sin se meischtens doch ganz still un ruhig. Ware das net irgendwie drei Hunde? Do hinne noch eener? Ich hab gedacht, es wär noch eener mehr gewes. So, Kolleg, komm her. Genau, scheen Ringsprung. Ah jo, do kommt er schun. So, de erschte hätte mer. Komm, du aa noch. Stark. Ja, das is schun scheiße, wenn mer so Reichweite hat, ne? So. Die drei Kollege, das ware doch drei, wart emol. Einer, zwei, drei, ja. Das heißt, die drei Türe müssten jetzt eigentlich safe sinn. So. Ah ja, stimmt, do bin ich ewe gestorb. So, jetzt misst hier e Hund und zwei von dene Knilche komme. So, du hasch mich jetzt gesieh, oder? Net? Komm, jetzt hasch mich awwer gesieh. Ah jo, do kommt er schon, ey. Mach dich doch mol locker, ey. So. Also das mit dene komische Wurfgeschosse, du, das is schon aa nervig. Net ge's Schild. Ja, so is besser. Nein. Ja. So. So. Jetzt is die Frage, was mache mer? Ich tät sage, mir nemme wieder hier das Schwert, oder? Ach, do war noch einer. Ach, dene vergess ich immer. Nemme mer jetzt schon gleich noch e Schlabbertränkche? Ja, komm, hopp. Dann gehn mer mit voller Energie do rin. Der schlaat halt direkt zu, wenn ich do durchgeh. Do hab ich noch überhaupt kee Zeit zu reagiere. Das is halt total fies. Na. Ich weiß net, do muss doch irgendwo e Leuchtfeuer sin, oder? Kann doch jetzt net sin, dass ich do, dass ich do 30 Johr lang do rumflitze muss, 50 Gegner dazwische hon, bis ich mol dort bin, wo ich anne will. Awwer jetzt mol was anneres. Mir sin doch hier hoch. Un dann ware mer doch unne an de Brigge rauskomm, oder? So, das heißt, wenn ich jetzt hier hochgeh, so, dann dun ich hier de Drache triggere, do kann er die mo emol platt mache. 500 Seele mehr. Ach, zu frieh ruffgang. Ach, ich bin awwer ach manchmol e kleiner Trottel, ey. Geht das bis dohin? Nee, oder? Doch. Bin ich jetzt tot? Nee. Ja, das hat jetzt doch net so viel gebrung, wie ich gedacht hab. Awwer das kennt was bringe, wenn mer uns net ganz so dappig dranstelle, weil dann kenne mer nämlich hier runner. Dann hätt mer wenigstens die drei Helde, oder war das vier, in dem kleine Zwischeräumche gespart uns. Awwer so wirklich viel macht das net aus, ne? Un das is e Haufe Umweg. Vor allem, weil mer in Dark Souls 1 die Leitere noch net so schnell runner kann. Das is eher so Schnecketempo. Ach, das gibt's doch net. Do muss doch, irgendwo muss doch do e Leuchtfeuer sin gleich. Ach so, ja, die Hunde, wart. Stopp, stopp, stopp. So, spring degehe, komm. Ja. So, gut, is do noch einer? Der dritte, der hat unne rumgelungert, ne? Fall jo net in de Brunne rin. Zack. Nein. Nochmol. Zack. Sehr gut. So, also, wart, ich glaab hier mit der, ah, fuck. Ach, ich geh do awwer ach immer zu weit. Ich denke immer, das kommt erst weiter. Ach, ich bin gar net tot. Ja, warum schlaat denn der net jetzt? Ich weiß net, manchmol schläht der net, ne? Also ich seh schon, das koscht halt wieder Nerve. So, awwer mei Umweg hat jetzt, tät ich sage, net so viel gebrung. Do hammer zwar die drei oder vier Kerle do geskippt, awwer ich mein, die sin jetzt, jedes Mol fall ich do runner. Ich weiß net, ich denk immer, ich muss do das Ecke runner un dann war's doch falsch. So, also komm. So. Kurzschwert. So, Hunde. Ich Ich find halt, bei de Hunde is es besser, wenn du so de Schild vorne dran mache kannsch, do solle se emol degeje hupse. Degeje hupse, han ich gesaat. So, komm, hups degeje. Ja, so, un dann e Schlag un dann sin se weg. So, degeje, e Schlag. Nein, degeje, komm, noch emol. So, gut. So, jetzt muss ich uffpasse, dass ich wieder net zu weit laafe du. Gut, wenn ich jetzt so laafe un dann zurickhupse, komme die dann? Noch emol, komm. So, jetzt awwer. Ja. Warum hol ich dann eigentlich ach immer so lang aus un die so kurz? Ja, jetzt, du musch jetzt net im Feuer rumlungere, Kerl. Gut, eens, ja, vielleicht hätt mer besser noch gewart mit dem Nemme von dem Ding. Vielleicht is hier ja ach irgendwo so komisches Leuchtfeuer hinner so ner oscheriger Wand versteckelt. Awwer ich kann do jetzt net jed Wand abklappere, do, oder? Was is denn do zum Beispiel? Do kennt doch was sin. Wie is denn das? Wenn do so Latern an de Wand is, dann is do nix, ne? Ja gut, dann komm jetzt. Hopp, genau. Hundili, du kommst zuerscht. So, jetzt die annere Helde. So, auf geht's jetzt. Hopp. Awwer zackig. Ja, jetzt komme se widder net. So, do is es Stick Fleisch, es Filetstück. Warum sin das eigentlich drei? Ich hatt irgendwie gedacht, das wäre weniger. Nee, nee, nee. Jetzt, warum springt der dann jetzt net weg widder? Das kann doch net sin, dass der jetzt an der kleene Treppestuf hänge bleibt, oder? Ich hatt gedacht, do komme zwee von dene Trottel raus un e Hund. Un de Hund kam hier schon. Awwer scheinbar laafe die Hunde einfach so dort unne rum un die Trottel komme dann aus de Dingse raus. Ach, ihr Leit, nee. Ja, is mir schon klar jetzt widder, du. So, jetzt, wo muss ich dann do lang? Ah, hier lang. Ich mein, das Runnerhupse is jetzt net verkehrt. Oh, fuck. So. Also ich finde halt schon, dass das irgendwie net so toll is, dass ma hier erstens mol zwische de Bonfire net hin und her reise kann. Und zweitens, dass die irgendwie so rar gesät sin. Also wenn ich jetzt zum Beispiel der Waffeschmied, der is jo hier in irgend so einem komische Turm. Ich kann jo net immer zu dem Turm zuricklaafe. Oder mei Feuerbandschrein. Oh fuck, der is jo aach irgendwie dort. Ach, jetzt komme widder zwee uff eemol. Das kann ich natürlich widder gebrauche. Und da kann ich doch net jedes Mol e halb Stund laafe, bis ich widder dort bin. Also, wer hat sich das ausgedacht? So, genau, mir mache uns mol Platz do. So, ah, do war schon die Dier, genau. Ja, vorbei. Nein! Das Ausweiche is unfair. Ah, jetzt is es halt scheiße, ne? Oh, Schlabbertränkche, komm, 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 spring, spring, spring doch weg. Nee, net ins Feier. Und da drunner aa net, da sin noch fünf annere Gegner. Also ewe hat das irgendwie viel besser geklappt, find ich. Aber warum klappt denn das jetzt nimmi? So. Nee, spring weg. Oder so. Nein! Was, was? Ne, der hat mich jetzt geparried. Das is genau das, was ich eigentlich die ganze Zeit mache will, aber es net uff die Reih krieche. Ich bin einfach zu dumm do davor. Wahrscheinlich is es mit em Schwert echt besser. Awwer mir misse äfach ach mol hinkriege zu parrye. Das geht doch gar net. Das muss doch machbar sin. Ja, mach das. Vielen Dank un erhol dich gut. Ciao. So. Also. Genau. Ah, jetzt hier, genau, so. Also, das muss mer doch jetzt gehe, die Trottel do äfach mol übe zu parrye. Das muss doch machbar sin jetzt. Komm mol do runner, bitte e bissje schneller. So. Ja, genau so. Das muss doch machbar sin, das gibt's doch gar net. So, komm do her. Hol aus. Awwer irgendwie so den quasi Tötungsmove, den macht er irgendwie noch net so dann, ne? So, Hundilis, kommt do hoch. Jawohl, scheen do hoch. So. Zwee Stick wär schun mol weg. Fehlt noch eener. Hundili Nummer 3, Bello, wo bische? Nee, Lesso, Lasso, nee, Lassie hieß er, genau, Lassie. Wie hieß dann eigentlich der, do gab's doch ach der, was war das? Ich weiß gar net, was für e Hunderass das war. Ah, fuck, ich bin widder zu weit geloff. Der, wo da irgendwie dann immer annere gerettet hat, weescht, ne, die so in Not ware. Also irgendwie bei Lawine oder so. So, komm her. Ach, ich krieg's einfach net anne. Ich weiß gar net, ich hab noch genau im Kopf, wie der aussah. Der hat so Fässche um de Hals gehat, quasi. Was weiß ich, was do drin war. Wahrscheinlich Schnaps. Wie hieß der dann? Das krieg ich net mehr auf die Reih. Awwer der kam frieher ach als, ne? So, ihr Helde. Zuerscht die Köder, oder wie is das? Reicht das, wenn ich hier steh? Muss ich schon noch e bissel runner? Jetzt schon. Nee. Ja, warum komme die dann jetzt net? Nochher komme se widder all uff eemol. Ah, jetzt kommt er, genau. So. Do war doch, eigentlich war do hier noch eener. So. So, stark. So, jetzt kommt do noch e so Assassine un e Köder. Ah, fuck. Dene han ich allewei echt in letschter Sekund gesieh. So, der misst doch eigentlich hier rauskomme, ne? Ja, nee, fick dich doch, ey. Das Schlimme is, wenn du dann eemol net das richtige Timing hoscht, dann bisch du direkt im Arsch. Dann is nichts mehr zu hole. Das is, hoscht kee Luscht mehr. Dass der ach immer zwee Schlitze macht. Gut, ich mach ach zwee, ne? Also is das nur fair. So, jetzt awwer pass mol uff. Do muss doch jetzt noch irgendwo was sin. Das gibt's doch gar net. Do muss doch irgendwo Ort der Gnade sin. Ich weeß gar net, ob's in Dark Souls 1 überhaupt schon diese versteckte Wänn gab. Awwer das kann doch net sin, dass ich do jedes Mol do durch muss. Hier, zum Beispiel, wenn ich jetzt hier runnergeh, wo komm ich denn dann an? Alter, do geht's noch weiter. Ah, ja, wo kommst du dann her, mein Lieber? Ich glaab, es hackt. Ja, wenn ich jetzt wisst, dass do unne Ort der Gnade is, wenn ich jetzt hier de ganze Shit umsonscht mache, ey. Oder wenigstens Abkürzung, das würd ich ja ach noch nemme. Ey, so kennt mer die mache, hä? So umlaafe. Das geht awwer ach nur, wenn se net zu dritt sin, ne? Das is halt der Shit. Das war grad e bissel komisch do unne. Okay. Was is das do? Ah, jo, se zu. Warum soll die uff sin? Ach. Ein Scheiß, ey. Ach, do owe steht er. Sonscht is do awwer kenner drin, oder wie is das? Das heißt, wenn ich jetzt dort hochrenne und dann kann ich ihm einfach mit meinem Schwert. So. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Hä? Was is das? Das is alles so komisch, du. Ich weiß hier net. Was is denn da so duschter jetzt? Alter. Dreh ich mich um, denk ich an nix Beses, zack. Ach, mit dem kann ich schwätze, schon gedacht, Alter. Fascht hätt ich em een gebb. Habt ihr euren Verstand noch? Grad so. Moos. Moos willst du loswerre? Giftiges Wurfmesser. Komm, do hol ich eens. Ah, fünf. Das reicht jetzt awwer ach. Ja, super. Abwasserkanal, Scheiße, Stickcher schwimme do drinne rum. Einwandfrei. Wunderbarer Ort. Ja, do basch du ach anne. Ich will gar net wisse, warum. Awwer mir froen, komm. Außer mir natürlich, ne, das sieht mer. Ja. Hahaha. Stadt der unten. Halunken, Lügner leben dort, okay. Ja. Okay. Hehehe. Hast du noch was zu verzähle oder is das alles so Stuss? Gut, do ware mer schon. Also, wissen er, was jetzt mei Hoffnung is? Mei Hoffnung is jetzt folgende. Ich geh dort lang und dort kann ich die Tür uffmache, die ich ganz am Anfang in dem Abwasserkanal net uffmache konnt, weil die von der eener Seit verschloss war. Awwer wahrscheinlich kriege mer einfach nur uffs Ohr, also uff die Fress. Oder, wart emol, das kennt echt, vielleicht, eventuell, möglicherweise. Mehr Wörter falle mer do jetzt grad net in. Und do hinne is dann die Ratte, oder wie is das? Alter, geil. Jetzt sin mer doch am Start. Jetzt sieht die Geschicht schon wieder glei ganz annerscht aus. So, was mer jetzt mache, is Folgendes. Jetzt renne mer durch den ganze Abwasserkanal wieder zurick, gehe runner und gehe noch mol kurz um die Kurv. Do ging's doch noch weiter, oder? Oder hatt ich dort die Seel geholt? Alter, ich hab e Kurzzeitgedächtnis, das is nimmi normal. Und enuff ging's. Ah, nee, enuff geht's dort nimmi. Fascht wär ich do runnergefall, ey. So. Also. Ah ja, genau, do hammer Seelebällche geholt. Jetzt würd ich awwer vorschlage, mache mer Folgendes. Mir gehn jetzt hoch zum Feuerbandschrein. Und dann hammer jo 10 Flakons am Start, ne? Und dann gehn mer den Bossgegner knalle. Also klatsche. Awwer mol ehrlich, ey, das is so komisch, so 90 Grad um die Eck, direkt newe em Geländer, wo mer's jo net sieht, das is doch schon assi gewes, oder? Rad. Ah, fuck. Nein. Scheiße. Ja, nein. Ah. Do hab ich nicht mehr dran gedacht, allewei. Rad, falsche Richtung. Rad, kommst du? Ja, nein, vielleicht? Nee. Ey, das is aach so fucking fies, ey, oder? Dass du do rauslaafst und wenn du e Schritt zu schnell machst, dann bist du direkt unne mit em Arsch. Ah jo, natürlich geht das net. Awwer wissen er, was geht, du? Aach net, ah doch. Alter, dann bisch du direkt runnergefall, ne? Ah jo, natürlich. Tschüss. Na! Das is e saudummi Stell, ey. Do hätten se doch kenne wenigstens dort noch e Gelännerche inbaue oder so was. Das nimmt doch kee Architekt ab, so was. Ja, ich komm net zu dir. Entweder du kommst zu mir oder du bleibst do hinne. So, dann Letzteres. Ne, du bisch ja ach ruckzuck runnergefall. Das is alles so gefährlich, du. So. Ach Gott, sin mir schon bei 4500 für e Stuf. Das hätt ich jetzt net erwartet. So, jetzt sin mer awwer doch, jetzt gibt das ganz neies Spiel. Was gibt das, wenn's fertig is? Ah, du bisch schon tot. Ich weeß gar net, wann kam dann eigentlich Dark Souls 1 raus? Nein! Alter, dieses Anvisiere. Dass er dann ach immer direkt de Nächschte anvisiert, ey. Wenn du dann meensch, gut, den han ich umgebrungt, gradaus weiter und dann visiert er einer an, der irgendwie 90 Grad newe dir, unner dir is. Und du dricksch noch uff vorwärts laafe und dann laaft der gradaus de Abhang runner. Das sin genau so die Sache, warum ich net gern mit dem Anvisiere spiele. Das is echt so bitter, ey. So, wart, stopp, do war hier der Held mit dem Flitzeboge. Wo is er dann, der Robin Hood? Wo is er? Ja, zu langsam. So, jetzt hammer nämlich statt 50 Gegner, wenn ich das richtig im Kopf han, ware das jetzt zwee. So, Schild no vorne. So, nix gebt's. Komm du her. Weh dein Arsch zu mir. So, jetzt hol ich aus, genau. So, und dann krieg ich von hinne een verdruspelt. So. So, der nächste, komm du her. Auf geht's. So, wo ich jetzt awwer uffpasse muss, do owwe, do ware ja ach noch zwee Köter am Start, ne? Ja, auf geht's jetzt, hopp. Genau. Alter, das mache die schon geil. Warum hon die so besseres Timing wie ich bei dem komische Parry? Komm jetzt, das kann ich ach. Schla. Nee, ich kann's net. Shit. Noch emol, komm. Hopp, ich will's jetzt noch emol probiere. Dann halt net. So. Also, die zwee Köter do owwe net vergesse. Komme die jetzt überhaupt oder sin die e bissje zu weit weg an der Stell? Awwer die sin, glaub ich, genau do um die Eck, oder? Die mischte do eigentlich genau sin. Ah jo, sin se genau do. So, stark. So, jetzt geht's hier los. Ringehe, ey, Schlag, tot. Zack. So vollmündig, jetzt geht's los. Das kann nur in die Buchs gehe. Was anneres is do quasi überhaupt gar net mäglich. Awwer egal. Dann geht's halt in die Buchs. Eigentlich hab ich gedacht, ich wär am Springe hier. Nein! Was is? Ach, der kommt. Ah, jetzt guckt der's an, wie ich do wieder ingekeilt bin. Noch kee Schlag han ich dem gebb. Also ich bin jetzt ganz ehrlich. Das is jetzt schon geiler, dass mer hier am Feuerbandschrein sin und dort quasi dann losgehe kenne für dorthin. Das is schon geil. Geiler, wie auch immer. Awwer jetzt wirklich kurz is der Weg aa net, ne? Du hoscht do die ganze Klippe, wo du runnerpurzele kannsch. Do die ganze Vollidiote, die uff der enger Trepp dann ach noch im Weg rumfuhrwerke. Dass dann jo, ne? So, ne? Grad do der owwe, der do mitte im Weg steht, also noch net emol nur so e bissje, so, dann muss ich den ganze Weg hinnerschlappe. Dann muss ich die Treppe hoch, also erscht runner, dann hoch, dann sin do dazwische noch die zwee Bürger, Assassine, was auch immer, wie ich die nenne soll. Da hol ich die zwee Drecksköter un dann geh ich erscht drin. Also wirklich, kurz is das jetzt aa net, ne? Ach, de Bogeschütz, den han ich noch vergess, ne? Der kommt ja aa noch dazu. Ich mein, theoretisch is der jetzt kee Herausforderung, awwer wenn er so im Sterbe noch grad so, ne, Finger losgeloss, Pfeil ab in de Kopp, na, schau die Scheiße am Hals. So schleiche kann er halt aa net. Das is halt das Nächste. So. Komm her. Nein. So. Hol dei Schwertche raus. Un dann kann ich jetzt schön hier. So. Ach so, die Hunde komme erscht, wenn's bittere End. So, am beschte wär's, also am liebschte wär's mir, wenn se grad do runner käme. Do hätt ich e bissje mehr Platz zu manövriere. So, komm, do her kannsch komme. So. So, genau. Zack. Zack. Das is doch fair uffgedeelt. So, wo is der anner? Deine Kollege hoscht net mitgebrung. Ach, was bisch du e Kerl. Ach, was bisch du e Kerl. Was is denn jetzt? Hört sich so e bissje an wie so Skelett-Ebene uff de Stell. So klick, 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 klick. Als hätt er so kleine Steppschücher an, ne? Das stell ich mer aa luschtig vor. Hätt ich je vier Pfote, ne? Jede Pfot so Steppschüche dran un dann geht die Post ab. Naja, gut, vielleicht is es aa net so luschtig, awwer ich fand's luschtig. Alter, wenn die dappische Köder net wäre. Lossen mir doch mo mei Ruh jetzt. Och, was willsch denn du mache, ey? Du kommsch rin un do komme zwee Köder uff dich druff gestürzt un der anner mit seim Hackebeilche, du. Das is eher Axt wie Hackbeil. Loss mich doch zuerscht mo ankomme, dass ich iwwerhaupt mo sieh, was Sache is. Jo, do kannsch mich aa mo, ey. Ah jo, hot er mich noch getroff. Ah jo, schla der Geh. Warum hot er denn jetzt ewe? Hot er das jetzt gesieh? Ne? De erschte Schlag macht er vun links, wo die Wand is, wie dumm muss ich dann sin, un de zwotte macht er dann richtig rum, awwer do war jo dann das Kind schun in de Brunne gfall. Kerl, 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 Kerl. Du bisch aach so eener vun de Schildbürger, ne? Ach. So, wo is er dann? Ja. Ja, vorbei. Das war besser. Jo, ich nemm am beschte nämlich die Hellebarde, ne? Was ich noch net... Ach, du doch ganz normal zusteche. Musch doch jetzt net ewig weit aushole. Komm. Ajo. So, Hundilis. De Hasso. Heere net das Klackere? Er hat doch kleine Steppschücher an, oder? Was soll denn das sunscht sin? Ja, komm, angeflitzt, Hasso. Tschüss. So, wo is dei Kolleg? De Bello. Hasso un de Bello. Hasso Bello. Das kennt aach so Marke sin, ich weiß net, so. Vielleicht für Lippestift. Oder Sonnecreme. Ihr Leit, was mach ich denn jetzt? Schild hoch. Da Scheiße. Ach, is doch alles scheiße. So. Ja, jetzt lossen mer doch bitte mo mei Ruh. Dass ich mo do so Schlabbertränkche nemme kann. Ah jo, komm, do mer wieder ins Kreiz gehupst. So, jetzt springe mer do mo runner. Geh mer do vor. Nein! Ach, hopp, ey. Was willsch denn du mache? Du hoscht jo überhaupt kee Chance, dass du wenigstens mo sagscht, komm, machsch zuerscht die Hunde, weil do ach überhaupt kee Platz is. Vielleicht mo mit de Hellebarde ausprobiere. Kenne mer es vielleicht so e bissje uff Distanz halle. Ah jo, du Trottel, ey. Genau das is es nämlich wieder. Un alle drei hinnerher, die sin genauso bleed wie ich. Das is genau das, was ich ewe gesaat hab, ne? Schmales Gässche, 50 Gegner im Weg. Lenner hat's nimmi gereicht, das Geld davor. Es is nicht zu glaawe, es is nicht zu glaawe. Jo, die null Seele kann ich grad behalle. Ah jo, hat er mich getroff. Ja, rutsch, jo, spring nur runner. Der braucht halt ach so lang mit dem Schwert, bis er mo losleht, ne? Der holt jo aus. Also jetzt mo ganz ehrlich, der holt so aus, wie ich beim Tennis uffschlaan. Schää no hinne, aber dann ach net irgendwie, dass er so von owwe no unne, sondern noch so seitlich, ne? Do hinne, dass er sich 's halbe Kreiz ausrenkt und dann so quer rüber geschlitzt. Statt dass er einfach mo so aushole tät, ne? So wie beim Tennis bei der Rickhand oder so. Ne? Kurze Ausholbewegung, zack, emol links, rechts, fertig. Nee, do hinne. Hopp. So clever is das jetzt net, oder? Kannsch mir net verzähle, dass die Ritter frieher so ausgeholt han. Das kannsch mir 's Lebdag net verzähle. Wenn die frieher so ausgeholt han, is ja kee Wunner, dass die gestorb sin. Ich mein, was halt aach noch geil Geschicht wär, wär's, wenn mer einfach parry kennte. Das Problem an der Geschicht is, erschtens mol han ich das Timing net. Und zweitens mol, wie will ich denn das mache? Noch emol jetzt, hopp, komm. Nein. Ach, das klappt einfach net. Komm, du noch emol, das muss doch zu mache sin. Nix jetzt. Und vor allem, wenn's halt net funktioniert, das bringt dir dann überhaupt nix, ne? Außer dass du dir Schlag empfängst mit seinem Rückschwinger. Ja, ich krieg's net hin. Ich weiß ja aa net. Komme die jetzt schon? Rieche die mich? Heere die mich? Sin die für irgendwas gut? Ach, ajo, sin se do. Was machst du uff e Kaffeekränzche, ey? Do unne gibt's Fresse und do owwe warten se. Sin das do owwe eier zwee Kollege, hä? Is do de Hasso Bello und owwe de Bello Hasso, oder was? Hasso Bello, das is ja Hasso-Plattner-Institut. Hasso Bello, naja, Hasso passt schon immer. Jetzt versuche mer mol was anneres. Das geht hundertprozentig in die Buchs, aber es is egal. Ach fuck, jetzt hab ich vergesse, das Schwert in zwee Hänn zu nemme. Ah, jo, geht's net. Jetzt bisch du wieder ingekeilt, ne? Der kann jo aach wieder seine 180-Grad-Schwinger mache, weesche? Das is net so wie ich. In so nem ingekeilte Eckelche, das is doch net normal. Der dut jo mit ääm Schlag, dut der das komplette Räumche, dut der abdecke. Geht schon nur runnerhupse, ey. Der startet awwer aach, der Ziegekönig, do, der dut aach immer an unterschiedliche Stelle starte, ne? Manchmol bin ich schun ringang, do war er ganz hinne, do hat's dann so Sekunde gedauert, bis er vorne war. Un annere Mol steht er direkt vorne am Newwel. Un wenn er dann direkt vorne steht, das is dann halt scheiße, ne? Wenn er jetzt net direkt vorne steht, dann tät ich nämlich mol ausprobiere, ob ich meine Windattacke oder was das do is mache kann. Un dann, wenn das nämlich funktioniere tät mit der Windattacke. So, jetzt brauche mer awwer es Schild. So, die kommen jetzt awwer do runner, oder? Jetzt warten se widder do owwe an der Eck. So, komm jetzt. Do unne gibt's Fresse. Bisch eh so abgemagert. Was mit deinem Kollege hätt ich grad mitbringe kenne. Kommt der jetzt? Komm mit deine Steppschuh jetzt do runner. So. Doppelseitig, also doppelhändig, beidhändig, so beidhändig genommen. Newwel durchquere. Auf geht's. Ja, das is doch scheiße. Mei Hoffnung war irgendwie, dass ich die beide Hunde do damit erwische. Alter, jetzt springt der mir noch ins Kreiz. Nee, jetzt. Ach, jetzt losst er mich doch net die Treppe ruff. Alter. Also, ich weiß jo net. So steuerungstechnisch un Hitboxe un Collision Detection un kä Ahnung, das is so irgendwie alles aus'm, echt net. Aus de Wühltheke rausgeholt. Dass mer do an jeder Eck hänge bleibt. Ich meen, do kann die Eck noch so klää sin, do bleibt der hänge. Kennt der nix. Wenn die nur e Millimeter hoch is, das reicht. Weil sich wahrscheinlich die klää Zeh angestoß. Zehnagel so scheen gesplittert, wie mer's kennt. Wundert mich, dass er kä Energie abgezog kriegt, wenn er irgendwie Wand berührt. Also mir han jo ewe festgestellt, es bringt schun mol e Haufe nix, wenn mer die Waff beidhändig nemme un dun quasi diese Special Attack mache. Das bringt schun mol e Haufe nix. Das heißt, das kenne mer uns spare. Also is es wahrscheinlich besser, wenn mer hingehe un dun. Alter, ich hab's Schild owwe gehat, verdammt die Scheiße. Also wahrscheinlich is es besser, wenn mer dann einfach das Schild hochnemme. Zack, so. Ich weiß net, wenn die zwee Hunde mo weg wäre, dann deet's jo vielleicht gehe noch, ne? Wie is denn das, wenn mer jetzt do ringehe? Un dann einfach schun mo. Uff Springe dricke un... Ach, jetzt bisch du wieder ingekeilt, das gibt's doch net. Alter, ohne Scheiß. Es is jetzt ach nimmer gut. Der hat doch de Arsch uff. Mir probiere das jetzt gleich mit der Hellebarde aus. Wenn ich dran denke. Da mei Kurzzeitgedächtnis net so toll is, is die Wahrscheinlichkeit hoch, dass ich net dran denke. Aber wenn ich dran denke, mach ich's. Ach, ne, genau das war's wieder. Hon er's jetzt gesieh? Ich wollt gradaus durch die Dier gehe, do dut er de anvisiere, der hinner dir is, quasi genau üwwerm Abgrund oder unnerm Abgrund, je nachdem, wie mer's jetzt sieht. Un deswege dun ich meischtens net mit Anvisiere spiele, weil das einfach, also das is halt einfach saudumm, fertig. Scheißdreck is das. Dun ich liewer net treffe, dafür dun ich awwer ach dann net sterwe. So, Trottel is schun mol runnergehuckst. Kumm, hopp, leg, gang, uff, zu, hopp. Dene Weg kenne mer jetzt schun. Der kennt jo aach, ich mään, das is jo löblich, wenn mer saat, okay, wenn de e Gegner platt gemacht hoscht, so, ne, mit em Anvisiere, un dann dut er direkt, ja, is klar. Ah jo, natürlich. Un dann dut er direkt de nächschte nemme. Das is jo schun löblich. Awwer das misst mer doch dann so implementiere, dass er, sag ich mol, das dann nur macht, wenn der Gegner, sag mer mol, in Schlagdistanz is wie mir. Ja? Un net 100 Meter weit weg. Ah, ich sieh jo aach scheiße aus, ne? Was is denn jetzt? Hasu Bello, das kennt aach Marke für Tiefkühlpizza sin, oder? Zack, Bää gebroch. Dumm geloff. Ach so, wart, ich wollt jo s Schild in die Hand nemme. So, was mit em anner? Do is er. Komm, auf geht's. Den visiert er net an, ne? Awwer der anner Kolleg, der quasi 100 Meter unner dir is un am Abgrund steht, den dut er anvisiere. Is doch net zu glaawe, das do. So, wie is denn das jetzt, wenn ich jetzt hier das Schild trotzdem noch han? Okay, das is net so geil. Es is awwer ähnlich, ne? Ah jo, mit beide druff. Hey, das kannsch aa vergesse. Was hammer dann noch für Waffe? Was is denn das do, ne? Alter. Wenn ich do schun siehe, wie der do ausholt, wie der. Was hat er noch? Ich hatt doch hier irgendwie. Es muss doch noch hochgehe. Langschwert, wie is so damit? Warum holt der dann hinne im Kreiz aus? Das versteh ich net. Ich han halt jetzt eigentlich jetzt wirklich überhaupt kee Plan, wie jetzt so Taktik gege den Trottel aussiehe kennt. Wenn die zwee Drecksköter net wäre, dann tät se wahrscheinlich noch einigermaße gehe. Also dann tät ich do wahrscheinlich ach e paar Mol sterbe, bis ich ne han. Aber dann wär das doch alles noch mol e bissje, also dann hätt ich ach mol die Möglichkeit, mol auszuweiche, ja, mol die Trepp hoch oder so. Das is ach so e Sach, ne? Der hat ja eigentlich schon gespannt. Also das heißt, wenn ich den umbringe, dann tut der jo quasi loslosse. Da misst der eigentlich mich jo noch treffe, ne? Oder zumindest misst der Pfeil noch losgehe. So, Köderlis. Komm, Tiefkühlpizza. Die neue Pizza Salami von Hasso Bello. Wie beim Italiener. Kennt ihr bitte grad nebeneinander stehe, dass ich euch mit einem Schlag erwische? Was war denn das dann jetzt schon wieder? Wenn die Hunde mir jetzt wirklich immer nur so viel abziehe täte, dann tät ich se ignoriere, aber es geht ach net, weescht, wenn se sich anhupse, dann tun se deinen Schlag hier immer unnerbreche. Is ja ach scheiße, ne? Der kommt aber ach genauso dumm do ringeloff, wie ich's nicht gebrauche kann. So, wenn ich jetzt do runnerhups, kann ich dann wenigstens kurz Schlapper. Du hoscht doch ach kee Zeit, mol dann so e Flakon zu nemme, ne? Das is halt s Nächste. Also gut, wenn vielleicht die zwee Hunde net do wäre, dann würd ich's vielleicht hinkriege, ne? Aber die zwee Hunde sin halt mol do. Ich kann se jetzt hier net wegbeame. Ach, das is doch Scheißdreck. So. Erschte. Kommt, zwotte, jawohl, tschüss. So is er schon relativ agil, muss ich sage, ne? Uff der annere Seit, wenn mer jetzt die Roll do macht, ne, das Uffsteie, das is natürlich, das tut weh. Das geht halt ach komplett in die Oberschenkel un in die Wade rin. Aber ansonschte so vom Manövriere her, vom Renne her, is eigentlich ganz in Ordnung. Hä? Wirklich getroff han ich ne jo net, aber naja, mir soll's recht sin. So, jetzt gebsch dem eener. Stark. So, der nächste. Gut. So, Hasso Bello. Auf geht's. Komm her mit deine Steppschuh. Na, was is dann jetzt? Genau, do unne gibt's Habba Habba. Zack, geh die Wand gesprungen. Ach, du bist doch ach e Trottel, ey. Bist genauso dappisch wie ich. Treffst du jetzt ball? So. So, was mache mer dann jetzt? Am beschte wär's, mir würde die Ziegepeter direkt so schnell kaputt mache, dass die Hunde gar net zum Trage komme. Was schon emol klar is, ich darf net links an dem vorbei, wenn, dann muss ich rechts an dem vorbei. Vielleicht kennt ich jo rechts an dem vorbei durchflitze un dem erschte Hund schon mol direkt een verdruschpele. Probiere mer mol aus. Kann net mehr wie in die Buchs gehe. Ich kann jo net mehr wie sterbe, so wie die ganz Zeit ach. Nee, das geht ach net. Jetzt war er do hinne im Eckelche. Nein, warum kann er dann jetzt so net gradaus? Do war doch, do is doch Platz gewes. Do, so viel Platz war do. Einfach do gradaus durchgehupst. Mir müsste halt irgendwie die zwee Köder wegkriege. Wenn die zwee Köder weg wäre, dann tät ich saan, wär der Ziegepeter aa wirklich machbar. Awwer mit dene zwee Drecksköder do, do is das einfach total scheiße. Ja, is mir schun klar. Alter, muscht du jetzt mitte im Weg stehe bleiwe. Zack, dot, fertig. Guck mol, wie er do runnerspringt. Wie, weescht, wie wenn die Navy Seals oder so aus em Hubschrauber ins Wasser, ne, dann tun die aach immer so, glaab ich, oder so, ich glaab so. Un dann so gradaus runner, so is er do ewe aach runnergesprunge. So, mein Witz is, das Timing is einfach so, dass du do durchrenne muscht, ne? Uh, knapp. Also ich würd de Ziegepeter gern noch packe, bevor mer jetzt do halt wieder die Segel streiche. Wie gesagt, ganz so lang mach ich heut net, awwer bis um 9, kurz no 9, tät ich schun saan. Zack. So, jetzt nemme mer das wieder en Zweihändcher. Un hinne anschleiche is der jo eh net. Zack. Komm her, mein Lieber. Werf dei Shit, genau. Schildche hochhole. Paso bello, auf geht's. So, jetzt awwer. Zack. So sieht's nämlich aus. Ihr kennt eier Steppschücher grad behalle. Is die Frag, kämpft mer jetzt besser so oder so, ne? So kennt mer vielleicht hier nochmol blocke, awwer da se eh von drei Seite komme, kann ich das mit dem Blocke jo aa vergesse. Jetzt is er diesmol von rechts hinne aus der Eck komm. Awwer manchmol steht er direkt vorne dran, manchmol steht er aach links. Manchmol steht er in de Mitte, wenn er jetzt wenigstens immer an de gleich Stell anfange tät. Ja, sieht mer das vielleicht so jetzt so? Wo kommt er? Ja, jetzt bin ich wieder links vorbeigeloff, ne? Jetzt kommt wieder hier de Köder ange... Ach, jetzt bin ich runnergefall. Wie komme die dann hinner mich? Owwe die Wand rausgesprunge un unne wieder die Wand ringesprunge, oder was? Ewe war die Trepp owwe, do kommt er uff emol von hinne durch die Wand. Der trefft die kleine Viecher awwer ach net. Ja, weil er se halt ach net anvisiert hat, ne? Awwer du hoscht jetzt dann ach wieder net so wirklich in de Hand, was er dann jetzt am Enn anvisiert, ne? Das is halt wieder das Nächste, ne? Ach, zu weit geloff. Wie kann ich dann eener ach do Mitte uff der Trepp platziere? Was is jetzt? Jo, natürlich. Der tut dann schon manchmal so e bissje klippe, ne? So, so, zack, zack. Zack, zack. Also der Ziegepeter hält dir so viel gar net aus. Ich sag jetzt mo sechs, siwwe Schläg, ich denk, dann hätte mer ne. Awwer die zwee Köder, die sin halt die nervische, wenn de mich frosch. Die sin zehnmol nervischer un schlimmer wie der Ziegepeter. Also weil er halt do is, ne, un der trifft dich zweemol un dann bisch de dot. Schun mol s Erschte. Un s Nächschte is, weil's dort so eng is, dass de halt, ah jo, natürlich, dass de dann halt ach iwwerhaupt net ausweiche kannsch, ne? Wissen er, das han ich jetzt schun. Also ich tät saan, bestimmt schun 10, 15 Mol han ich das jetzt so gemacht. Un das is es erschte Mo, wo er mich quasi blockt un parried. Was is denn eigentlich das deutsche Wort für parry? Blocke? Oder is das eher so quasi Konterangriff? Also, kenn ich mich do natürlich null aus, ne? Es gibt wie irgendwie Riposte un, Alter, bleibst du bald mo stehn jetzt? War aach, ne? 15 Mo 's erschte Mo, wo er do jetzt die Heuschreck macht. Reicht das? Aber hon er jetzt ewe gesieh, ne? Jetzt is er net rechts hinne aus der Eck komm, sondern jetzt war er wieder irgendwo mittedrin. Un die komische Säule do, die sin natürlich aach fucking nervig, ne? Ja, warum schlagst du da net, wenn ich uff Schlage dricke? Ich versteh das net. Ja, das Schlabbertränkche hat sich gelohnt, ne? So, jetzt. Nee, nee, weich aus. Springen. Nomo, nomo, nomo. Renn do ruff. Nemm so fucking Schlabbertränkche. Springe runner. Er soll aach runner. Genau. Nein, gibt nix. Spring doch, wenn ich sag, spring. Nee, jetzt hat er en wieder anvisiert. Jetzt is er wieder gefangen, weil er en anvisiert hat. Kommt der do ruff? Ja, do unne kann ich rumschmarre. Komm du scheen nuff. Dann kann ich do runner. So, dann kann ich do in die Eck hupse. Ach, jetzt kommt er die Treppe runner. Es war jo wieder klar gewes. Du darfsch net so gierig sin. Du darfsch nur e Schlag mache. Nein, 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 nein! Fuck! Ach, mit beide ins Kreiz rin. Renn, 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 renn. Wart, bis er hochkommt. Ja, der is e bissel langsam druff. Do kann ich jo Schlabbertränkche nemme, ne? So, jetzt springe mer do runner. Stark. Renne mer do kurz vor. So, komm do her. Auf geht's. Ja. Ach, als wär das jetzt so schwer gewes, dass der Schlüssel zu den Tiefen. Kä Ahnung. Awwer der Schlüssel war, dass die zwee Drecksköter fort ware. De Rescht war jo easy peasy. Die zwee Drecksköter war das Schlimme. So, geht's do jetzt weiter? So vielleicht? Hier? Hier? Die Trepp hoch? Geht's dort owwe weiter? War das jetzt nur quasi, nur dass do Gegner jetzt war? Wär nix gut, is jetzt nix weiter frei oder so, ne? Einfach, do war halt jetzt Gegner. Fertig. Einfach do hinne im Eckelche, ne? Weil's dort halt nerviger is wie woannerscht. Is das jetzt quasi so die Storyline do davon? Jetzt hat er mer do so dappischer Schlüssel gebt. Jetzt meensch, ich wüsst jetzt, wo der Schlüssel is. Wart emol, kann ich do die Wand entlang gehe? Nee, ne? Schad. Hier passt die jo net, ne? Der, die, das Schlüssel. Ah doch, guck mol. Is das jetzt vielleicht noch emol so e Abkürzung? Alter, so e Duschter. Das gefällt mer net. Okay. Aha, aha, aha. Ajo. Stirb! Nein! Du aach. So. Was gibt's do hinne Scheenes? Seelebällche. Ah. Irgendwie war's klar, ne? Jo, awwer jetzt kennt doch Ich mein, klar, also der Hintergedanke is jetzt hier, du hast jetzt hier Abkürzung freigeschalt. Das is schon klar, aber eigentlich hätt doch jetzt kenne mo irgendwie mo so dummes Bonfire sin, oder? So scheener Ort, also Leuchtfeuer. Alter, wieder in jeder Eck, du wieder do rumlungere. Jo, jetzt bin ich auch noch in Brand gesteckt, das is mir schon klar. Och, wissen er was, komm grad do hoch. Uff de Trepp hab ich jetzt echt kee Luscht. So. Kommst du ruff? Ja, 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 ja. So, wie er do sei Rappelche kriegt. Hä? Als hätt er zu viel Red Bull getrunk. Uff Speed. Fackelträger auf Speed. Ach, ich will doch nur e Leuchtfeuer hon. Was war denn das? Ach, do unne is aa noch e großer, oder was, hä? Kommt der jetzt do hinne die Treppe ruff? Hab ich das richtig gesieh, allewei? Ah jo, was macht denn der? Schlägt der oder werft der das Ding? Ich geh mol do hoch. Och nee, ich han doch nur noch e Flakon. Hopp, ey. Ach, der hält da noch so viel aus. Ja, ja, mach du nur dei Palaver. Wow, das war knapp. Der hat quasi, ja, zwee sin einfach eener zu viel, ne? Eigentlich is der hier net so schwer, ne? Aber, ne, das is wieder genau der Punkt. Wenn ich am Aushole bin und der mich trifft, dann wer ich im Schlag unnerbroch. Umgekehrt, wenn ich den treffe, der wird im Schlag net unnerbroch. Schon e bissje komisch, oder? Nee. So, tschüss. Ja, Speedy Gonzales, und er sieht, wie ich mich do durchgeschlängelt han, hä? Han die gar kee Chance. Gut. Alter, do kennt ma aber doch jetzt wirklich mol e Leuchtfeuer anmache, oder net? Also muss das dann jetzt wirklich sin, dass ich dann jedes Mol 20 Minute laafe muss, bis ich wieder dort bin, wo ich anne muss? Ich mein, ich bin jo schon froh, dass ich jetzt do... Ja, jo. Ah, jo. Komm, hopp, weescht was. Dann halt net. Eigentlich kennt ich en jo auch einfach direkt links leie losse, was interessiert der mich? Aber, also, ich mein, das macht's jetzt net irgendwie schwerer, sondern es macht's einfach nur nerviger, ne? Ja, jetzt bin ich wieder tot, das is mir schon klar. Warum? Weil ich uff E gedrickt han, wie ich an dem grüne Ding war. Und was hat er gemacht? Nix hat er gemacht. Kommst du do her? Dann bräucht ich net runnerkomme, wär ich dir sehr verbunden. Was machst du dann do? Alter, ah, weescht, die ganz Zeit dut der do unne do rumlaafe, als bräucht der irgendwie Gehhilf, und wenn ich dann grad Witz mache will und dann kommt er angestürzt. Das han mer auch wieder gern. Das han mer auch wieder gern. Ajo, ajo. Ja, do war er wieder, der Speedmann. Der Speedy on Fire. Nee, Speedy on Fire, das is gut. Speedy on Fire, do war er wieder. Alter, musst du mit deinem Dappschwert do jetzt so... Guck mol, do kennt ich mich aa runnerfalle losse. Wenn ich mich do runnerfalle loss, is das das gleiche wie uff der anner Seit runner? Also is das quasi, kann ich dann do unne durchgehe, oder? Sieht so aus. Ja gut. Wenn du net kommsch, dann komm ich zu dir. So. So, und was is jetzt mit dem Henker oder Metzger oder was das so darstellt? Kommsch du jetzt aach? Bisch doch ewe akomm. Wo is er dann? Do unne. Auf geht's. Schon net de ganze Tag Zeit. Ja, genau. Ja, jetzt bisch du gefange hinner deim. Oh. Uiuiuiui. Guck mol, jetzt macht er seine Arbeitsplatz kaputt, nur um dass er zu mir kommt. Wenn ich den jetzt net umbring, dann is er arbeitslos, dann muss er Hartz IV krieche. Also eigentlich. Ach, jetzt geht er wieder zurück. Ah. Kolleg. Machsch deine Arbeitsplatz. Was machsch denn jetzt do unne? Jetzt hosch du hier nix mehr zu tun do unne. Vielleicht wär's ach sinnvoller, wenn mer do kämpfe däte. Dann dät ich zuerscht mol rolle überall, bis die ganze Dings weg sin. Wow. Wissen er, was es Problem is, wollt ich grad sage. Nein, anner Richtung. Das Problem is, do hinne bin ich in de Fall. Noch einer? Ja, okay. Na, Alter, hat er mich noch getroff. Do hab ich net damit gerechnet. So, renne mo. Genau, jetzt nemm ich so schön Schlabbertränkche. Stark. So, komm do her. So, mach deine Blusterschlag. Nee, den annere soll ich mache, wie de, wo de quasi so mit beide Hände unne. Zack. Der, wo er so no unne macht, ja, der is nämlich schön. Da hab ich nämlich nur wunderbar Zeit, dem Scheitel zu ziehe. Gut, jetzt kenne mer runnergehe. Ah, jo, so noch e Keder. Warum is denn der net hochkomme? Komm, nochmo. Nochmo, komm, auf geht's, das kriege mer schon hin. Bis du's gelernt hosch, komm, auf geht's. So, du hosch jetzt. Alter, ich hab den doch getroff. Die ganze Zeit sin die mit em Schlag tot. Jetzt nimmi, oder was? Nochmo. So, pass uff, du hosch jetzt bei deim Kolleg gesieh, wie das geht. Auf geht's. Komm her. Komm, du kannsch das. Du kriegsch das hin. Trau dich. Auf geht's. Genau. Siehsche. Genau, genau so geht das. Hosch gut uffgepasst, mein Lieber. Aha. Und jetzt? Glick gehat. Große Glut. Aha. Ihr Leit, kennt ihr mir jetzt net irgendwo e Bonfire gewwe? Weh mir hinner eener komischer Wand. Ich tät alles nemme, alles. Passt. Ah, do muss doch was gehe jetzt. Wenn ich jetzt do runnerspringe. Kee Ahnung. Das is die anner Seit, ne? Okay, die Tür geht uff. Okay. Un do hinne? Geht's? Ah jo, do is noch so Drecksvieh. Nein, jetzt macht er zwee. Grad in dem Moment, wo ich aushole, do merk ich, Scheiße, er macht zwee, do war's awwer zu spät. Alter, ich war im Rolle. Genau den will ich. Genau den will ich. So. Was gibst du mir? Sack. Was will ich mit nem Sack? Gib mir doch wenigstens dei komisches, hier, Metzgerbeil. Okay. So kann mer dann wahrscheinlich aa runner, ne? Un hier? Alter, was geht mit dir ab? Erzähl. Bitte. Jo. Oh, schon emol Danke gesagt. Emol reicht. Laurentius. Vom großen Sumpf. Ja, war's das jetzt? Wie, kennst du mich nimmi? Ich hab dich befreit. Ich bin der, der dich befreit hat. Oh, hello there. I'm fine, thanks to you. War's das jetzt schon wieder, hä? Bisch jo ach sehr gesprächig, mein Lieber. Du stehsch do arisch bleed. So, jetzt kennt mer natürlich schon ach irgendwie do runnergehe. Ich hab do awwer so e bissje Bedenke, ob ich dann widder zurückkomm. Uff der anner Seit wär hier, wart mol, wo war dann das? Do driwwe, ne? War jo noch die Tür, do kennt mer jo ach hingucke, wo die Tür hingeht. Okay. Ah jo, natürlich. Ich bin erschrock widder. Un dot bin ich aach, hä? Kommt das Drecksvieh jetzt do hoch? Ja, ja. Ah jo. Komm, du, dene kannsche fresse. Net mich. Komm mol do her, do is e bissje mehr Platz. Komm, noch e bissje. Komm. Noch emol. Komm. Ah jo, de Speedmann. Speedy on fire. So, was geht jetzt mit dir? Bisch du dann jetzt? Ja, ins Wasser mag ich net, ne? Also entweder kommst du raus oder du bisch tot. War's das? Jo. Muss ich do jetzt überall rufgucke, ob dort noch irgendwo so Vieh hängt? Wie is dann das? Awwer wahrscheinlich hängt's widder an so ner Stell, weil du siehscht's do nämlich net, ne? Ja, do sieh ich jetzt nix. Was meenen, is das irgendwie dann so, sage mer mo, so Abkürzung? Oder is das eher so, hier gibt's e neues Gebiet? Alter, is das so duschter do. Ja. Ah jo, guck der's an do owwe. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Komme jetzt alle gar uff eemol runner, oder? Gut. Also. Nur, dass mer drüber gesproche. Ich bin nicht gewillt, dort durchzulaafe. Sprich, mir nemme uns jetzt de Bowe. Den rüste mer aus. Und zwar so. Zack. So. Schon mol de erschte unne. Wär das jetzt sinnvoll, die nohenanner runnerzuhole? Oder is das jetzt sinnvoll, einfach die zu alle gar mol runnerhole? Die trifft er jetzt net, weil se zu weit weg sin. Ah, natürlich. Was noch? Ah jo, natürlich. Ach, ah jo, kommt's näher. Komm. Farbe-Wechsel. Ach, shit. Nein. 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 Ja. Gut, nochmo. Un nochmo. Ja, un nochmo. Gut. Ich bin ja jetzt ganz ehrlich, wenn ich gege die kämpfe muss, dann hätt ich eigentlich lieber die Hellebarde, weil die mehr Reichweite hat, oder? So. So, das misst doch jetzt so funktioniere, oder? Wie is denn das? Kannst du vielleicht zuerscht mol komme, dann kenn ich dich mol aus em Weg räume. Weescht du was, so schnell wie du bisch. So. Dann. Eins. Wie, warum geht das net? So, genau. So, die anner Waff. Beidhändig. Sieht schon so e bissje aus wie e Nilpferd, oder? So, komm, noch eener. Dann is schon mol eener weg. Un der anner folgt gleich. Nein, treffe. Gut. So. Boge. Beidhändig. Einmal. Zweimal. Dreimal. Doch net. Ah, sehr gut. Einwandfrei. Gut. Ich find, die sieht schon aus wie e Nilpferd. Also, wenn se so im Wasser sin, meen ich. Die sin halt nervig, ne? Also zumindestens, wenn se noch net dot sin. Un noch emol, un noch emol, un noch emol. Un noch emol, un noch emol. So, war's das? Gut, dann nemme mer wieder unser normal Waff. Bup, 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 bup. Zack, zack. Die is verschlosse. Aha. Gott. Gott sei Dank. Ach, ich bin so glicklich. Also. So, Ausrüstung reparieren. Ja. Naja, müsse mer, ne? Ja, Waffe verstärke, ich weiß net. Komm ich do jetzt wirklich nur mit dem Generalschlüssel hin? Das awwer schon. Ach so, jetzt sin jo die ganze Drecksviecher wieder do. Oh. Jo, awwer jetzt mol ganz ehrlich, oder? Also, dann mach ich doch jetzt so e Ort der Gnade net irgendwo hin, wo de dann do bei so 50.000 Drecksviecher vorbei musch, oder? Gut, fer do runner kann's vielleicht gut sin. Awwer do owwe, do war ich jo ach irgendwo noch net weitergeloff, glaab ich, oder? Okay, do owwe sieht's gut aus. Do sin noch zwee uffm Bode. Ah jo, Ratteviecher. Ah jo, Ratteviecher. Was mach ich denn jetzt? Die umbringe, genau. Das is e gute Idee. So. Jetzt Hellebarde. Oh, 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 oh. War's das? War's das? Nee? Ja, vielleicht? Ah. Okay, das war jetzt noch unspektakulär. Uah. Uah. Net getroff, Schnaps gesoff. Was du? Jo. Ah jo, do kommt die Mutterratte rausgehupst. Nee, jetzt hör doch jetzt mol uff, die irgendwie anzuvisiere. Jetzt holsch de dei Schilde raus. So. Komm. Hups do degeje. Auf geht's. Mach. Stark. So. So han ich mir das vorgestellt. Genau so han ich mir das vor... Sa, wo is dann do unne Ratte City oder was? Wo is denn jetzt anne? Is do runnergefall? Mhm. Alter, wie viel von dene Drecksviecher gibt's dann? Okay. Ja, treffe misst de schon halt, ne? Alter, was is denn das? Also Hase oder Ratt? So Mischung, oder? Hab ich schon jetzt gar kee Bock, gege die zu kämpfe. Ah, stopp. Aha. Jo, ne? Das erinnert mich, das is doch e Fall. Hundertprozentig is das e Fall. Aha. Gegner. Schick. Was geht hier ab? So, un du fällsch doch irgendwie runner, oder net? Wahrscheinlich. Un dann bisch du tot. Oder ach net. Also, kee Ahnung, awwer wie war dann das jetzt nochmol mit dem Springe? Ja, okay, wart mol. Kriege mer das hin? Ja. Ah. Okay. Geht's hier weiter? Ih, was geht mit dir ab? Was bisch denn du für einer? Hm. Loss nochmol do owwe mit seim Kopp gege die Wand laafe. Vielleicht hot er nochher kee Bock mehr, wenn ich komme. Is do was hinner mich gehupst? Nee. So, Fall. Das riecht alles so no Fall. Ich kann mer net helfe. Alter, du treffsch net, du bisch ach einfach e Trottel, ey. So, was is jetzt do? Okay. Ich weiß jo ach net, was soll ich denn do jetzt mache? Do owwe werd's zu der Rieseratt gehe, hä? Ich weiß net, is das jetzt e Ratt oder e Has? Ich mein, egal was, is schon halt kee Bock do druff. Do kommt die jo net drin, ne? Das is doch e Has, oder? Das is doch kee Ratt. Das kennt awwer e Ratt sin. Ich weiß es einfach net. Alter, das is einfach mit dem Anvisiere, das is einfach komisch. Wow. Ja, komm du nur, du. Okay, so ganz viel abziehe tut's mer net, awwer ich sieh das schon, dass das schon sehr nervig is un wär. Oh, fuck. Ja, doch. Ja, doch. Das is ach net wenig, was er mer abzieht. Das muss mer halt schon. Kuckuck. Es war vorbei. So, stark. Ach, jetzt hat's mich wieder getroff. Drecksvieh. Komm, komm. Ja, stark. So is es. Ach, shit. Also manchmol zieht's mer so richtig viel ab un dann zieht's mer mol quasi gar nix ab. Oder, ja, mol fascht gar nix. Komm. Zack, geh die Wand gsprung wieder. Trottel. Ja, bisch genauso bleed wie ich, schlan ach immer geh die Wand, ne? Das is awwer ach scheiße mit dene Wänn. Menschlichkeit. Stark. So. So, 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 so. Gibt's hier jetzt noch irgendwas Sinnvolles oder war's das? Treff doch einfach. Boah, awwer soll mer hier jetzt runnerspringe? Das is jetzt halt widder. Och Mann, wo bin ich 'n? Das is doch Scheißdreck. Ih. Nee, was gibt denn das, wenn's fertig is? Oh, die komisch Todespest, die hass ich wie die Pest. Un ich bin ganz ehrlich, jetzt wär's... Ah jo, von hinne. Was bist du dann für fieses Gerät, ey? Jetzt wär so e Ort der Gnade, e Bonfire, was auch immer, halt so Ding wär jetzt halt schon nochmol geil. Un noch so eens. Guck mol, immer nur zu dritt, hä? Allein geht doch net, ne? So, komm. Net abhaue. Un dann sterbsche halt. Ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Ich hab null Plan, wo ich bin. Aha. Do hab ich gedacht, kennt ich dich anschleiche, ne? Noch eener, komm, noch eener. Jawohl. Tschüss. Hä, wo bin ich denn do? Wo bin ich denn? Hallo? Das is das uff der anner Seit vom Wasserfall, wo ich do ewe runnergepurzelt bin, ne? Awwer wo bin ich? Ah jo, natürlich. Was denn sunscht? Ja. Ja, do kommt 's annere, 's nächste kommt gleich hinnerhergeschlappt, das is mir schon klar. So. Ja, do is nix mehr drin. So, jetzt awwer. Gut. Nein, nein, nein. Spring weg. Alter, du musst schon treffe, Kerl. So. Rattevieh, komm her. Auf geht's. Trau dich. Jetzt streckst mir du de Arsch an, ne? Aha, do is jo noch so Vieh. Lockt mich das Vieh jetzt in e Fall? Nee. Ja, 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 wo geht's dann do hin? Okay, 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 okay. Do is scheen, scheen leise, ne? Ah, so e bissje creepy, ne? So, ah, gleich geht's los, so no dem Motto, ne? Alter, wo geht's denn jetzt? Ich hab keine Ahnung, wo ich do bin, ey. Leuchtfeuer gibt's do aa nirgends. Estus-Flakon hab ich aa nimmi. Jetzt is e Wasserfall do. Hab ich do ewe Schatte gesieh? Nee. Also, wär ich schon e bissje paranoid jetzt, ne? Ah, bin ich do hochkomm? Ja, ich glaub schon, ne? Wart, das is e Abkürzung, oder? Du für eine. Schwätz. Aye, shemagh, and good day to you. I'm Donald of Zena. Aha. I'm just, well, a peddler of sorts. I adore trinkets and oddities, so I trade for them. Okay. Okay. Is natürlich net schlecht, ne? Kann sich de Herr natürlich net leiste. Ja, ich hätt gern hier, genau das so, pass uff hier. 150 plus 65, is natürlich net schlecht, ne? C und C bei der Skalierung. Do misst jetzt halt debei stehe, mit was mer das ufflevele kann, ne? Ob das diese kleine Titanit-Dinger sin oder ob das irgendwas Besonderes is, ne? I'm afraid I don't. Well, that is a shame, but no matter. So, aber das is jetzt hier irgendwie Abkürzung, oder? So. Nee. Ich, kee Ahnung, ey. Ich weeß jo aa net. Ich han do jetzt jo wahrscheinlich ganzer Arsch voll leie geloss. Do unne is jetzt so dabbiger Nebel. Aber mir wisse jo. Kann natürlich aach sin, dass quasi der Nebel, den mir ewe gesieh han, dass das der gleiche is wie der hier. Aber guck der's halt an. Ich hab kee Flakon, nix mehr. Das is, also es kann jo eigentlich net jetzt den ihr Ernscht sin, oder? Das heißt, do muss jetzt eigentlich irgendwo was anneres sin. Was denn das? Was war denn das? Aha. Ah ja, das is der anner Held, der vorhin mit em Kopp gege die Wand gestoß is. So. Wann mer hierher kommen? Ja. Und dann geht's hier wieder hoch. Ja, das könnte Abkürzung sin. Ja, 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 ja. Ja. Stark. Sehr gut. Hatte mer hier alles geklärt? Oder gibt's do jetzt gleich uff die Ohre? So, wie war 'n das? Hier, genau, hier war mer schon. Das heißt, jetzt gehn mer. Das is aber ach blöd versteckt, do, ne? Genau do hinner de Wand, ne? Gut, wenn de dann wahrscheinlich. Ah ja, genau. Ah jo, natürlich. Passen mer uff. Nee. Ja, also schon, aber. Ich würd jetzt schon eigentlich, aber das bringt jetzt nix. Mir am beschte is, mir hocke uns zuerscht nochmol hin. Do hammer nochmol fünf Flakons. Kann ich hier entfache? Nein. Schad. Ich glaub, also wenn ich so Ding entfache, dann krieg ich, glaub ich, krieg ich dann dort mehr Estus-Flakons. So, schää von hinne. Jawohl. Jawohl. So. Und jetzt hole mer die Dumme von de Deck. Ja, jo, mir nemme die leicht Armbruscht, passt. So, jetzt nemmst du. Ah, nochmol. So, jetzt nemmst du die Armbruscht. Zack. Ach, jetzt tut er do unne den anvisiere. Der soll doch owwe die anvisiere. Also wenn se mir net uff de Kopp springe däte, kennte se von mir aus ach jetzt owwe runnergehupst komme. Aber do sin die jo alle gar e bissje eigen, ne? Ja, was is 'n jetzt? Ja, do hinne dene visiert er an. Was is mit do vorne dem? Do is doch noch eener. Siehscht du dene do net? So, komm. Auf geht's. Ich kann mir net helfe, die Armbruscht is Rotz. So. Nemm ich die mol kurz in zwee Hänn, do kann ich mol do owwe noch, guck mol, dene kann ich mol noch hole. Zack. Ja, was is dann jetzt? Hallo. Danke. Do hinne. Ja, ja, es geht noch. So. Gut, also hammer schun mol drei Stick nochmol. Nein, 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 nein. Weg, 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 weg. Kerl. Weescht, do dut er jetzt net dene anvisiere, der am nächschte is. Do nemmt er dene, der am weitschte weg is. Gut. Gut. Sehr gut. Hier, so was. Einer. Zwei. Sehr gut. Einwandfrei. Gut. Nemmsch deine Kolleg do. Jawohl. Sehr schön. So, un noch emol. Gut, un noch emol. Noch emol un noch emol. Sehr gut. So. Jetzt is die Frage. Ach, do sin jetzt ja iwwerall Gegner, ne? Irgendwo hat do aa noch eener an de Deck rumgelungert. Ja, mer sieht's halt leider net, ne? Ich hon jetzt eigentlich kä Luscht, gege die ganze Helde noch emol zu kämpfe, wenn ich jetzt ganz ehrlich bin. Awwer hier ging's jo quasi aach noch runner, ne? Alter, der geht awwer ab wie Zäppche, du, hä? Do war ich noch net unne, do is er schun angehupst kumm. Sin das Hunde? Wow. Die ware mer aa schun mol sympathischer. Mhm. Alter, warum dut er dann do jetzt irgendwie uff eemol widder abwähle, hä? Ach so, jetzt gehst du quasi nur derch un uff der anner Seit widder hoch, oder was? Un das war's. Ja, stark. Un jetzt sin mer do beim Metzger, oder was? Awwer de Metzger kommt net noch emol, oder? Sieh ich das jetzt richtig? Scheint so. Ja gut, dann hammer jo hier owwe doch alles so ziemlich, ne? Dann war das jetzt doch weniger schlimm, wie ich befürchtet han. Das heißt. Ach, do owwe dut's rumwabere, ne? Gut, das heißt, ich würd sage, muss ich denn lang? Ich würd sage, mir gucke mo, ob mer noch e Stuf mache kenne, so seeletechnisch. Nein. Doch. Doch, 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 doch. Pass uff, das mache mer. Große Seele, Seele. Ich hätt gern e kleeni Seel. Das is e kleeni Seel. Is das e großi Seel? Do steht jo große Seel, awwer es sieht so kleen aus, ne? Reicht das? Nein. Ja. Ja. Ich würd saan, mir geh hier, ne? So, un jetzt tät ich mer schun gern noch eemol wenigstens mol noch dene Bossgegner do unne angucke. Jetzt muss ich nur uffpasse, dass ich hier jetzt net zu schnell mache. So. Is die Frage, müsse mir dene mache? Wo müsse mir en anne? Ich weiß es jetzt ehrlich gesagt net genau. Muschte mir do hinne, ich glaab, do hinne rechts, ne? Un dat war awwer aa noch e Ratt uff'm Weg, ne? Ach, awwer das is halt aa widder bleed, ne? Wahrscheinlich würd ich jo besser zuerscht gucke, ob ich hier do owwe dene komische Zauberer noch mol kaputt mache, sonst dut der mir jo beim Bosskampf wahrscheinlich uff de Sack gehe, oder? Ja, komm, mir hon jo jetzt alleweil nix zu verliere. Jetzt gucke mer einfach mol. Oh, wo sin mer denn jetzt? Bei Seven versus Wild 2 oder was? Das is jo noch viel schlimmer. Ich han gedacht, es wär Krokodil, awwer was soll denn das denn? Flieht der aach? Oder bleibt der wenigstens mit seinem Arsch uff'm Bode? Boah. Der sieht jetzt net so aus, als wär der für mich geeignet. Puh, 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 puh. Ja, ich weiß jo net. Wahrscheinlich Insta-Death, oder? Nein! Nein! Spring mol weg, du. Du mol, du scheen kurz e bissje. Ja, du muscht jetzt nämlich grad einmol nochmol so, so, zack, genau. So, jetzt wär's mir am liebschte, du kämst do her, wo der Zauberer net hinkommt, ne? Ach, das is genau so, wie ich gedacht han. Du muscht einfach do owwe den dappisch Zauberer. Nein! Ach, das is doch fies. Ich bin hier gesprungen. Awwer der is, tät ich sage, schon machbar, ne? Der hält zwar viel aus, awwer so von der Sache her. Nur was mer unbedingt mache müsse, is Folgendes. Ja, jetzt leise alle grad do, ne? Ah, shit. Was bisch dann du für eener? Ja. So, dann. Ich würd gern zurick. Nee, awwer jetzt, wart emol. Do sin mir runnerkumm. Das heeßt, ich muss schon in die Katakombe rin, oder? Das, un dann, do war doch der eene, wo hier der Zauberer un der hat so, ne? So, wie war'n das jetzt? Also, mir sin jetzt do geloff. So. Do war links, rechts net viel am Start. Was macht der do? Der hat sich uffgehängt, hä? So, do ging's. Nee. Müsse mir doch do hoch? Ah, ich weeß es net. Do ware doch die Köder. Hinne war der anner Knilch. Ach, do muss ich wahrscheinlich uff der anner Seit runner. Un, ah, doch, wart, do komm ich ruf. Un zwar muss ich hier durchlaafe. Ach, dene han ich, dene eene han ich vergess. Ich han nur noch an die Köder gedacht. So, do misst eigentlich noch e zwotter sin, oder? Do hinne. Is en jetzt? Komm, hopp auf. So. So, hier hinne, de Metzger, der is hier, glaab ich, net am Start. Jo, tschüss. Nein, jetzt springt der aa runner. Ach, du bisch doch aa e Held, ey. So, jetzt pass uff. Do sin mer jetzt hier irgendwie runnergang. So, un do hinne war jo nix. Dann do ruff. Jetzt nemm ich mol Schlabbertränkche, komm, auf geht's. So. Do is noch eener. Ja, das misst gereicht han. So, do is noch eener. Ja, wenn mer langsamer macht, is es halt schon sinnvoller. So. Jetzt, awwer do bin ich doch herkomm. Hä? Ich war doch awwer ewe in so nem komische, in so ne komische Katakombe. Oder war das nochher? Nee. Hä? Wo war 'n das dann? Das war doch aach hier. Do war ich dann hier so runner, ne, do war ich hier die do, dann kam irgendwann de Metzger hoch, do han ich de Metzger platt gemacht. War das hier runner? Vielleicht? Nee, hier is nämlich, genau. War hier irgendwo noch e Ingang? Eher net, ne? Nee. Ah, kam ich hoch? hinne is quasi der Gang. Do geht's dann so do rum. Das is klar. Ja, Leut, ich weiß nicht mehr, wo das jetzt war. Oder war das wirklich, also dort, wo ich ewe war? Also hier durch. So, es is jetzt natürlich scheiße, ne? Das war gut, ne? Wie viel sin jetzt noch übrig? Noch zwei. So, war das dann hier? Es is irgendwie saukomisch, ey. Bin ich jetzt mol ganz ehrlich. Weil ich hab irgendwie gedacht, das wär nur der Alternativweg gewes. Und ich war eigentlich der Meinung, dass ich do dann quasi schon... Aber hier geht's halt nirgends weiter. Ja, kä Ahnung, dann muss ich halt, soll ich dann saan? Ah, nee, wart, dann hier, wart mol, ich glaab, hier war's lang gang, genau, beim ganze Ratteviecher, so war das. So war das. Und do ging's dann irgendwo, irgendwann mol links, rechts und so. Genau, genau, genau. Ja, ja, jetzt erinner ich mich wieder. Ah jo, du hast mich beim erschte Mol schon überrascht. Gut, ob das jetzt unterm Strich so clever war. Weil, wo ging's jetzt weiter? Hier hinner, genau. So, stopp. So. So war nämlich hier de Hupser. Und dann gebe mer dir een. So, und dann war hier de... War das net hier? War das noch eens weiter? Ah, okay, wart mol. Oh ja. Nee, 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 nee. Stark, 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 stark. Uah. Genau. So, wo is jetzt hier de Zauberhannes? Is der do um die Eck wirklich? Ja, ja, do is er. Do is er. Genau, do is er. Den brauche mer. Spring doch mol zurick. Spring noch mol zurick. So, und jetzt kann ich mol do, zack, und noch mol. Das nemm ich Estus. Komm, auf geht's. Pfeift er das Ding rin. Ja, genau, do war die Rieseratt. Ja, do weeß ich jetzt net so genau. Na. Gut, aber genau das is der Weg, den mer beim nächschte Mol gehe müsse, um den Zauberer platt zu mache. Das mache mer ach beim nächschte Mol. Aber jetzt, für heit müsse mer jetzt leider uffhöre. Befreie dich mit Hilfe des Heilers aus Anor Londo oder ein Läuterung. Ey, wollen er mich jetzt verarsche? Soll ich jetzt wieder den ganze fucking Weg zurückgehe? No Anor Londo oder wo das ach immer sin soll? Ich bin hier grad am Arsch der Welt. Han ich en Läuterungsstein? Mit Sicherheit net. Nee, du, das will ich. Natürlich net. Gut, do müsse mer uns dann beim nächschte Mol damit beschäftige. Also beim nächschte Mol is klar, mir gehe do durch, dann mache mer den Zauberer platt, dann mache mer unne die Drachewurscht do platt. Un dann misst mer do eigentlich schun mol noch durchgehe, weil des sin jetzt so viel Links- un Rechtswege, do gibt's bestimmt noch des een oder annere, ne? Un was ich aach sage muss, so mit de Ring sin se arg knauserig, oder net? Naja, gut. So, des war's für heit noch. Mol de Ziegepeter hammer gebatscht, ne? Des war widder so Gschicht, awwer egal. Am Ende des Tages zählt nur das Ergebnis und das Ergebnis is, mir hänn geklatscht. Jetzt müsse mer nur gucke, wie das jetzt mit diesem komische, verfluchte Rotz do aussieht und wie mer dann dene Zauberer kaputt mache, damit mer dene Drache kaputt mache kenne. Normalerweise tät ich sage, der Drache is machbar. Mir hänn zwar viel Schläge nötig, bis mer dem was abziehe oder bis mer dem viel und genug abziehe. Aber dafür is er doch sehr träge unterwegs, also eigentlich müsst das machbar sin. Is halt natürlich wieder so One-Hit-Death, ja, aber mol schaue, ob mer das hinkriege, das wird schon. Ich hoff, ihr hattet e bissje Spaß, gebt mir e Like aufs Video, abonniert meinen Kanal und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.